Hello, nyob zoo na, nyob zoo, no yog txoj kev na. Hnub no yom, hnub no peb nyaib los nyob hoob thaum tshiab lawm na. No na, ok. Peb nyob rau ntawm qab tas mis xais na. No na. Ok, leej twg tias tuaj ntawm no ces tuaj peb hoob na, ok. Hnub no peb nyaib los nyob hoob tshiab lawm na. Rau nej pom no yom no, ok. Kuv coj peb mus saib lub hoob thaum tias zoo li cas na. Loj tiag na. No na, ok. Hoob thaum na. No na, hoob thaum. Los cas xwb, los nyob hoob tshiab na. Kaj siab. Lub hoob no npam tias nws loj thiab nws dav thiab nws siab no ces txias txias no yom. Ok, xwb yog na yom, ok. Kev cua thiab na. Ces coj peb mus saib peb lub hoob, tsis hoob nai yom. No na, hoob nai pab mas no na, ok. No na. Ces kuj los rau ntawm peb cov hoob, hoob nab na, ok. Hoob nab pab mas no na, tso ntawm yom. No kuj yog hwv qhua na, ok. Noob Xib Yaj tseem tab tom tham nas. No na, ces no kuj yog peb lub hoob luaj luaj yom. Loj kawg na. Zoo siab tom txais nej cov xab maum xis txhua txhua tus tuaj nrog peb kawm na, peb muaj kab das no yom, muaj kab das cob qhia thiab. Sab no yog siv rau live show no yom, live show thiab qhia kev lag luam na. Ok, ces qhov no kuj siv rau live show no yom na. Ces kuv muab tso no nej saib na. Li ntawd xwb os. Ok, nyob zoo na, li ntawd ces nej pab tiv tas yom, peb nyob rau ntawm tas mis xais na yom, nyob rau ntawm tas mis xais, fais dais tas mis xais na, ok. Ces qhov no kuj yog ib qho tiag tias nyob ze rau cov tuaj thiab no yom, ces lub hoob kuj pab mas no na yom, leej twg tias tuaj hauv nab qhov lus Vias Cas no los kuj xav maj caw yom, peb lub hoob loj na. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus, ok. Yog tias poj niam tuaj koj puas tos txais? Poj niam tuaj koj puas tos txais? Ok, peb yog tos txais yom, kws tias leej twg xav ua lag ua luam ces peb muaj kab das na, qhia txhua txhua tus na, li ntawd xwb. Ces kuv kuj yeej ua yom, kuv los ntsib nej li no xwb na. Li ntawd xwb os, sib ntsib dua na.